Nizing ni November 24. Tuni ading Jeremiah a lian 25, a neu 4 pan 11. Topa in kong ci in ah, note in ka thu nong ngai kei uh hi. Jeremiah a lian 25, a neu 7. Ngakna tawh lamen. Alida in 2020 kumin DNA a sit khit nungah US tuipi kil tawh kigalsai muna teng pasal khat i DNA tawh kinak tuah lua hi. A nung ciangin 1950 khit lama kigelh thuthangte Alida le a tanute in a muhna tungtawnin tuapa pen sauveipi peka a mangthang Alida pano Louis na hi hi. Amah pen 1951 kum, kum 6 a phak lai pa khuan khatah a na kigu ahi hi. Alida i DNA pen Louis a manthan khit kum 70 a cin ciangin a kila DNA in Louis pen a innkuanpihte tawh lungdam takin kimukiksak hi. Alida in tua bang komau tangthu a omna tungtawnin innkuan dangte zong kong gen nop ah lungkia kei un ci hi. Kum 70 cih pen lametna khat kep nading sawt peuhmah hi. Jeremiah le Judah-te in zong Pasian in kum 70 sung Babylon kumpipa salin om ding a cihteh lau-in lungsim tamzan kha ding uh hi. Hi napi amaute in Pasian thu ngai lo uh a, a siattatna panun zong kihei tuan lo ahih manin amau pen siatcipna le simmawhna a thuak din munah tolhsuk uh hi. Pasian thu a ngaih loh manun Israel mite in 30 veival mawhsakna thuak uh hi. Kum 70 cih pen a tawntung mah tawh kibang phial ding hi mah leh Pasian in amaute ompih ding, a tawptawpna ah haksat hunte bei ding ci-in kamciam pia phapha hi. Eite in tatsat lo a hong pai tawh kibang haksat hunte i nawk laitak Pasian i muan ding nangawn a haksat laitak hi phial mah taleh amah in eite hong ompih in hong it cih kamciam hong piakte phawk ni. Ama thu ngai-in i ngak ciangin lametna i nei thei hi. Haksat pen hunte bangci danin thuak zo ding na hi hiam? Pasian kamciamna sungah hehnepna bangci ngah na hiam? Itna Pasian aw, nang sungah lametna hong